Tá Scoil ó Húlaí le Coláiste na Rinne do Ghaltaí óga Scoil na Leanaí. Tugann si deis de fáistí rang 5 agus 6 bliain na chaithimh i gcraoláir Ghaeltacht na Néise. Tá sé táchtach do dhaoine óga a hiiscint comá go bhfuil níos mó i gceist ná obair range don Ghaeilge. Go minic sé le ceol, le drámaíocht, le scéalaíocht, le háránaíocht freisin. Tá sé anhachtach dóing timplach sa bháilte cosúil leis an mala a chur a fáil do fáiste an sao. Is brá le scoláirí bheith fáil rudaí nua, agus dar nu tá dúshlán an dómh sa cultúr ach is fearr ó sport agus craic a bhaid tes. Nuair a bhíonn páistí sanna sásta éireoidh go húntaach leo, agus tagann an eolaim, líofacht agus scileanna nua go héasca chutha. An sá ag Scoil na Leanaí bíonn na daltaí Thomas a Ghaeling agus sa chultúr de leo is tí, le foireann dhiúgaseach múntóirí agus cinnearí mór haimpealartha a gcónaí. Stúrathóir Húlaí is Méirí i Leanacha, agus tá cáilíortha ar fud an domhan mar cheoltóir. Tá an táling go bhfuil sí sásta a gcuid scileanna rointling agus le héadí Húlaí a bhanú. Sé sin, na páistí a thart le chéile, tríd an gceol, áránaíocht agus drámaíocht. Tugann Húlaí deisiúntaach do scoláirí blaiseadin gúltóir a fháil. Is evening an Húlaí le Mary agus bíonn an sport go deo again. Thug Húlaí deis dus na páistí óga a bheith plé le muinte na háite, dína go bhfuil buanachas sa cheol, san áránaíocht a is a drámaíocht, agus ba dheis é sin chun dul i dtí na Gaeilge agus cultúr na Gaeilge. Ghlacamid páirt i gcuireann Gaeling im lá clia agus bíonn na daltaí is súil go mór leis. Deisiúntaach a thabhain dus na daltaí dul ar stáitse agus a bheith i measca le scoilna eile. Chéann siad an Ghaeling, an cultúr agus an ceol go léir measca le chéile. Bíonn deis ag gach scoláire ranca, ceol, áránaíocht agus drámaíocht a dhéanamh. Dála mé ranca agus tá sé ar as. Táníonn sé go mór le maladh mhór a haint agus tá na múntóirí tharbór. Is bralam an dul chun cain a eiscint agus na páistí ag feallam scileanna nua. Tugann an cuasa seo deis dus na scoláirí aithne níos leithinne a chur ar an Gaeilge, agus go dtiguinn si go bhfuil cultúr agus tradiisiún taobh den Gaeilge a thaine bhaid siar. Feictear dóing go dagan forbartar na daltaí tríd an Húlaí, chuirtear an síal, an grád an chultúr, agus beidh torthaí ann fad a saoil. Ónar a tháinig mé go dtí Scoil na Leanaí tá níos na muína go, agus táim anna an bord anis. Tá anna chuid carta nua déanta agam inis ó gacáid in éireann. Tá ag airí go húnta glum le obair scoile. Tá fios anna bhór am cuid Gaelinge. Tá anna chuid feallamtha agam. Níor cheap méid go mbeadh ábalta leabhart am a cuairde an Gaeling agus fós borta bheith a gcuin. Tugann bliain na Scoil na Leanaí anna chuid dus na páistí, bliain scoile ach mór chuid leis. Tugann siad leo an Ghaeling agus gachamhain an lé, an ceol, an cultúr, sport is sprí agus darnó cuoine úntacha ón Ghaeltacht. Tugann sé deis de scoláirí tuiscint níos láine a fháil san Gaeilge agus cultúr na hÉireann, agus leis sin beidh meas níos fearr acu ar an Gaeilge. Thar chuaing agus curfar na mór a fáilte ród.